Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah Holy Innocent Day ci-in ah Feast Day ci-in pawi lianpi ni, a siangtho naungekte, naupangte pawi ni in ah hong ciaptehsak hi. Tuni sim Lai Siangtho i et ciangin Mate a lian 2 a neu 13 pan 18na ahi hi. Hih bang hangin a siangtho naupangte pawi ci-in ah kibawl hiam cih leh, tuni in ah Herod kumpipa in ah naupang tampi tak a thahna ni ahi hi. Bang hangin naupang that hiam cih ciangin ah, hih Lai Siangtho sungah i muh mah bangin Tonu Maria sung panin ah naungek khat hong suak ding, tua in ah kumpi hi ding cih pen tanglai kamsangte a genkholhna tungtawnin hong piang takpi a, tua a zong dingin ah mipil thumte in ah koi mun ah hong suak ding cih a upmawh ciangin ah kumpi in ah ummawh ahih manin ah kumpipa in ah a zong in ah va pai hi. Ahi zongin ah kumpipa in ah ama in ah tua bang thu a pian loh ciangin ah koi mun hi ding hiam ci-in ah thei nuam ahih manin mipil thumte kiangah na ciah lam un ah hong gen kik un ci-in ah vaikhak hi. Ahi zongin ah mipil thumte in ah va pai in ah aksipi lamlahna zui-in a pai ciangin Topa Jesu le Tonu Maria Bethlehem khua ah va mu takpi hi. Tua ciangin amaute in ah zahtakna pia, amau i a puak letsongte na pia hi. Ahi zongin a kileh kik ciangin ah kumpipa kiangah gen ding a cih ciangin ah vantungmi in ah amaute tungah genkhol in ah lamdang tawnin ciah un ci-in vaikhak ahih manin ah lamdang tawnin ciah hi. Tua banga ciah ciangin ah kumpipa in ah amah sanga a lianzaw kumpi ding a gam sungah naupang khat hong piang hi cih a theih ciangin ah linglawng hi. Tua manin ah bang ngaihsun hiam? Ken zong zong ning ci-in ah va zong hi. Ahi zongin ah mu lo hi. A muh loh ciangin ah tua hun laitakah a piang thu tawh a ngaihsut ciangin kum 2 nuaisiah pasal no khempeuh that leng tua pa si teitei ding cih ummawh ahih manin ah tua bangin ah na that hi. Tua ahih manin ah tuni tun laitakin ah en lehang i gam sung buaina khempeuh ah khat le khat kihazatna, kumpipa in ah ama i tutna pen ling hi ta hi ve. Tutmun kho nawn lo. Kumpi dang khat piang ding cih thei ahih manin ah, mipil thumte tungtawnin ah thei ahih manin ah, amah in ah tua bangin ah that nuam hi. Tua pen bang hiam? Hazatna, manalu seih ci ni. Amah kumpi dinmun ah om hi-in, amah kumpi sep pen hoihtakin sem peuh leh bangmah buaina om lo ding kim lai. Amah in ah amah sangin ah a lianzaw ding mi a pian ding lau ahih manin ah, ama nasep ding sem nawn lo mi that hi. Tuni tu hun laitakin ah zong hih kumpipa i, Herod kumpipa i lungsim bangin a nei kumpi zong tampi om ding. Kumpi ahi lo, ei mi mawkmawkte sung zong panin ah tua bangin ah lungsim hoih lo a nei mi tampi kiom thei ding hi. Tuate i ngaihsut ding kisam hi. Ahi zongin ah tua pa in ah hazatna tawh Topa Jesu zongin ah mi that nuam ahih manin ah mu lo hi. Tua i ngaihsut ding kisam hi. Tua ahih manin tuni in ah hazatna tawh na i sep a leh khantohna om lo, tua kumpipa mahmah tawh a kiamsuk ding hong hi ta hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua khit ciangin ah tua a suak naungek Jesu pen kuate in mu hiam? Tuucingte in va mu masa in ah va bia thei hi. Amaute in kiniamkhiatna itna tawh zongin mu hi. Mipil thumte in zong kiniamkhiatna itna tawh zongin mu hi. Biaknopna lungsim tawh zongin mu hi. Kumpipa in ah leh thahnopna lungsim tawh zong ahih manin mu zo lo hi, Herod kumpipa in ah. Tua ahih manin tuni in ah i lungsim puakzia, kuate in Topa Jesu mu hiam? Lungsim kiniamkhiat mite in ah Topa Jesu mu hi. Itna tawh a zongte in mu hi. Biaknopna tawh a zongte in mu hi. Tua bek tham lo in ah hih Herod kumpipa in leng kumpi khat a dingin ah gam sungah naupang piang khat zon ding pen baih mahmah ding hi. Ahi zongin ah amah a lungsim hoih lo, thuman lo ahih manin tua a baih mahmah ding kim lai mu zo lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei thuzuite a dingin ah zong a lawphuai mahmah le tu laitaka thuman thutak a deih mi, thuman thutak a pomte a dingin ah a thangahhuai mahmah in bang hiam? Kumpipa thahat mahmah hi. Ahi zongin ah lungsim hoih lo nei in ah na hoih sem lo ahih manin, Pasian in panpih lo ahih manin ah Topa Jesu pen mu zo lo hi. Tua ahih manin tuni in ah thuman lo tawh nasemte khempeuh pen Pasian in panpih lo, a tokhom panin ah hemkhia hi cih phawk. phawk ni. Tua ahih manin ah thuman thutak a deih mi khempeuh in ah Pasian in panpih ahih manin ah Topa Jesu, naungek Jesu zong Joseph tawh, Tonu Maria tawh Egypt gam ah va tai thei hi. Tua ahih manin ah hih mun panin ah kumpipa khut sung panin ah suakta hi. Tua ahih manin thuman thutak a deih mite khempeuh pen Pasian in ompih in ah amaute in ah a tawpna gualzawhna ngah hi cih tuni i pawi in ah hong theisak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni hih pawi tungtawn in ah i phawk ding in ah thu nam thum om hi. Kumpipa lungsim bang ka nei hiam? Khat le khat kisittel ding kisam hi. Tua bang lungsim i neih leh Topa Jesu kimu zo lo ding hi. Ki-itna, kiniamkhiatna le biaknopna lungsim tawh Topa Jesu i zon leh kimu ding hi cih phawk ni. A thumna ah thuman thutak i deih nak leh tua in ah Pasian in thuman thutak tawh hong panpih ahih manin gualzawhna kingah ding hi cih tuni Lai Siangtho in phawksak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ah thuman thutak a lunggulh, thuman thutak a deih a, thuman thutak a ding a na a semte i suah zawh nangin le Topa Jesu a zong bek tham loin a mute i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.